Talakad tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ampon kapayapan ning Dios a Ibpa tamu at ning Ginu tamung Jesucristo, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad kang Kristo, king kaniting banal a penandit, ing Ginu tamung Jesucristo sinubli yang mebie. Ing banal a kapulungan, agkatan na la ring anak na king mabilug a yatu. Pasitipun king pamaglame ampon panalangin. Iti ing Paskua na ning Ginu. Nung ngeni, parangalan tamu ing kapigaganakan king kamatayan ampon pangasubli nang mebie king kapamilatan ning pamakiramdam karing amanu na at ning pamagmasusi karing banal nang misteryo. Itamu, uli na niyan, malyari tamung ayazahan ing pangarakayanan tamu king tagumpe na babo ning kamatayan at ing mie tamung alang kapupusan kambe na ning Dios. Ing pamagsadya king kandila ning Paskua. Kristo, napun ampon king kasalukuyan, ing kamumulan ampon ing kawakasan, ing Alpha, ing Omega, kaya ngan ing sablang panaun at ing alang angga. Kaya miyabie ing ligaya ampon upaya, king balang panaun ampon manggaman king alang angga. Amen. King kapamilatan da ring banal, ampon maligaya nang sugat, ing Ginu tamung Jesucristo, ipanlualu na katamu ampon ingatan. Amen. Ing sala nang Kristong maligaya ampon sinubling mebie, ipawi na sana ing dalumdum karing kaisipan ampon pusu tamu. Ing pamipasyag king balita ning Paskua. Magsaya kayu, ikong upaya ning banua. Pasidalin kayu, sablang anghel na ning Dios. Kulisak kong mipnung tula, ikong sablang lelangan makapadurut king tronu ning Dios. Atyupan ye ing trumpeta ning kaligtasan. Sinubli yang mebie ing kekatamung Ari, i Jesucristo. Magsaya ka, o yatung maslag a maslag king sala. Miningning ka king aslag ning kekang Ari. I Kristo migwagi ya, mangapnu king ligaya. Ing dalumdum mipawi nang bitasa. Magsaya ka, o Indung Santa Iglesia. Kulisak kang mipnung tula ampong ligaya. Ing mengabus a sinubling mebie, saslag ya keka. Bustan yung kalugkug ya king tula ing lugal a iti. Kalugkug king masikan nang dalit ning mabilug a balen ning Dios. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti murin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamat tamu king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing purian ya kambe ring sabla tamung pusu, kaisipan at siwala, ing Dios a e mayayakit, at Ibpang lubus mayupaya, at ing Anak nang bugtung Jesucristong Ginu tamu. Uling inatbus na katamung Kristo king kapamilatan ning mal nang daya, at yang memayad king alang angga tang Ibpa para kekatamu ketang kasalanan nang Adan. Iti ya ing piesta ning kekatamung Paskua. Inyang i Kristo a tune Kordero pete re, at king keyang daya mipabanalan la ring pibale-bale ring sablang sasalpantaya. Iti ya ing kabengyan, inyang keyang segipan ing bale ning Israel king keyang pangayalipan, tinaid at delakit ne king dayat malat, e man mebasa bitis. Iti ya ing kabengyan, a nung kapilan iligtas mu la ring sablang taung sasalpantaya kang Kristo king karalumduman ning kasalanan, at king yatung makasalanan, babalik mu keka, at pakiabe karing sablang banal. Iti ya ing kabengian inyang pitlud neng Jesucristo ing gapus ning kamatayan, at mibangun yang mipnung tagumpe king keyang kutkutan. O Ibpa, alang angga ing lugud mu kekami, tutung makapagmulala ing gewa mu para kekami, sariling Anak mu binie me, ban atbusan ing metung a ayalipan. O mapalad a kasalanan, o kasalanan a tutung kailangan, kasalanan nang Adan, a pepaintulid kekami king metung a talapanatbus a sakdal de gulan. Ing upaya na niting kabengian, papawi na ing dewakan, wawasan na ing kasalanan, susubli na ing mebating a kabanalan, alila nang tula ing kalungkutan, alila nang tula ing kalungkutan. Benging tune nuan, ngening yayagum ne ing banua king yatu, at ing tau mibalik ne man king Dios. Inya maligayang Ibpa, kaniting masayang kabengian, tanggapan me ngening bengi ing daraun ming sakripisyo ning kapurian. Tanggapan meng masusi nang daun ing kekang iglesia. Tanggapan me iting kandila ning Paskua, parati na sanang itabi ning dalumdum na niting kabengian. Ing tala ning munag a e lalmug bitasa, dasnan ne sanang milalablab iting kandila. I Kristong tala na ning munag a migbalik ibat karing mete, at peparas king meto ketawan, king aslag nang bibie kapayapan, i Kristong bugtung mung Anak, a mabibie at magari mangga man king alang angga. Kaluguran kung kapatad kang Kristu, pigmulan ta ne ing masusing pamaglame. Makiramdam tamu kambe ring tahimik a pusu king amanu ning Dios. Igunaman tamu nung makananu neng linigtas ing kayang kapulungan king kekaba ning bie nang delanan, at nung makananu neng tinubud ing kayang sariling Anak ban king talapanatbus tamu. Manalangin tamu king kamilatan na sana niting kapagmasusyan ning Paskung pamanyubling mebie, ipagkalam na ning Ginung Dios ing pangaganap na ning makakabus nang obrang pigmulan na kekatamu. Lukluk tamu pu at makiramdam king liturhiya ning amanu. Ding pamamasa ibat king Banal a Kasulatan para king Vihilia ning Paskua ning pangasubling mebie, paganakan na kekatamu ing mangabus ampong matagumpe nang dapat ning Dios. Mumunang pamamasa. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Kanitang kamumulan, lelangan na ning Dios ing banua at ing labuad. Ngeni ing labuad, ala yang anyu at basyu ya. King babo ning kalalalaman ating karalumduman. At ing Espiritu ning Dios, gala-gala ya babo ning danuman. At ing Dios sinabi na, "Mika ya atin sala," at linto ing sala. Ikit ning Dios king ing sala mayap, at ing Dios kewani na ing sala king dalumdum. Ing Dios inaus nang aldo ing sala, at ing dalumdum inaus nang bengi. Makanyan linto ing bengi at linto ing abak, ing mumunang aldo. At ing Dios sinabi na, "Mika atin suklub king libutan ning danuman, ban gawan nang aduang dake ing danuman, at itapin ing mepalyari." Ing Dios gewa ne ing suklub, at iti pikawani na ing danuman babo ning suklub, at ing danuman lalam ning suklub. Ing Dios inaus neng banua ing suklub. Dinatang ing bengi at selisyan ing abak, ing kaduang aldo. At ing Dios sinabi na, "Mipamisan king metung a lugal ing danuman lalam ning banua, ban lunto ing gabun a malangi, at itapin ing mepalyari." Ing Dios inaus nang labuad ing gabun a malangi, at ing danuman a mipamisan inaus nang dayat malat, at ing Dios ikit na king iti mayap. Ing Dios sinabi na kanita, "Sibut la king labuad ding tanaman, ding sablang uring tanaman a mikakabini, at ding sablang uring tanaman a mikakabungang makibini king kilub, at itapin ing mepalyari." Ing labuad misibutan nang tanaman, ding sablang uring tanaman a mikakabini, at ding sablang uring tanaman a mikakabungang makibini kilub. Ing Dios ikit na king iti mayap. Dinatang ing bengi at selisyan ing abak, ing katlung aldo. At sinabi ning Dios, "Mika ya atin dakal a sulu king suklub ning banua, ban mikawani ing aldo king bengi, at maging tanda la para karing panapanaun, at kapagmasusyan karing aldo at karing pabanua. Maging sulu la king suklub ning banua, ban munye lang sala king labuad, at itapin ing mepalyari." Ing Dios gewa na la ring aduang mangaragul a sulu. Ing sulung mas maragul, penibalan na ing aldo, at ing malati kareti, panibalan na ing bengi, at gewa na la ring batuin. Ing Dios binili na la king suklub ning banua, balang munye sala king labuad, barang panibalan ing aldo at ing bengi, at barang ikawani ing sala king dalumdum. Ing Dios ikit na king iti mayap. Dinatang ing bengi at selisyan ing abak, ing kapat a aldo. At sinabi na ning Dios, "Mikamuan ya karing mangabie lelangan ing danuman, at king babo ning labuad mika ayup a susulapo king lalam ning suklub ning banua, at itapin ing mepalyari." Ing Dios lelangan na la ring mikakaragul a lasip king dayat malat, at ding sablang uri da ring mabie lelangan a kakawe king danuman, at ding sablang uri da ring lelangan a makipakpak, at ing Dios ikit na king iti mayap. Ing Dios pepanuanan na la, ngana, "Pasipamunga kayu, magpakarakal kayu, at katmuan yu ing danum ning dayat malat, at magpakarakal la ring ayup babo ning labuad. Dinatang ing bengi at selisyan ing abak, ing kalimang aldo. At sinabi na ning Dios, "Palto na la ning labuad ding sablang uri da ring lelangan a mabie, ding animal a matunud, ding lelangan a gagapang, at ding animal a mangaliak." At ita pin ing mepalyari. Ing Dios gewa na la ring sablang uri da ring lasip, ding sablang uri da ring animal a matunud, at ding sablang uri da ring lelangan a gagapang babo ning labuad. Ing Dios ikit na king iti ngan mayap. Sinabi ning Dios, "Gawan taya ing tau kalarawan tamu, agpang king wangis tamu, at pabustan lang sumakup karing asan king kadayat malatan, karing ayup king banua, at karing animal, at karing sablang lasip, at karing sablang lelangan a gagapang king babo ning labuad." Ing Dios lelangan ne ing tau kalarawan na. King wangis ning Dios lelangan ne. Lalaki at babai lelangan na la. Ing Dios pepanuanan na la at ngana karela, "Pasipamunga kayu, magpakarakal kayu. Katmuan ye ing labuad at kekayu yang supilan. Sakupan yu la ring asan king kadayat malatan, ding ayup king banua, at ding sablang animal a mabibie babo ning labuad." Sinabi na naman ning Dios, "Lawan yu, babie ku la kekayu ring sablang tanaman a mikakabini a atyu babo ning kabilugan a labuad. Ding sablang dutung a mikakabungang makibini king kilub ban maging pamangan yu. Karing sablang animal a maliak king labuad, karing sablang mabie lelangan a gagapang babo ning labuad. Babie ku la ring sablang sagiwang tanaman bilang pekapamangan da." At ita pin ing mepalyari. Ing Dios ikit na ing sablang gewa na, at tune pin iti binang mayap. Dinatang ing bengi at selisyan ing abak, ing kanam a aldo. Makanyan lang meyari ing banua, at ing labuad, at ing eganaganang palamuti na. King kapitung aldo, ing Dios inari na ing obrang kayang depatan. Pepainawa ya king kapitung aldo king sablang obrang kayang depatan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ginu, itubud me ing kekang Espiritu, at ibayu me lupa ing yatu. Ginu, itubud me ing kekang Espiritu, at ibayu me lupa ing yatu. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. O Ginu, o kakung Dios, e mu nanu ing degulan mu. Makagani la king kamalan at ligaya, king sala makabalabal ka. Ginu, itubud me ing kekang Espiritu, at ibayu me lupa ing yatu. Ika ing mibili king labuad king kayang katatalakaran. E malyaring mipildis kapilan pa man. King dayat malat, anti me mu waring babalabalan, at king babo ra ding bunduk, king danum mamandal. Ginu, itubud me ing kekang Espiritu, at ibayu me lupa ing yatu. Payagusan mu la ring batis karing saup. Tutulan dung pilatan da ring bunduk. Karing pampang da, ding ayup manyale la, at susunis la busal da ring sanga. Ginu, itubud me ing kekang Espiritu, at ibayu me lupa ing yatu. Ibat king matas mung kakarinan, diriligan mu la ring kabundukan, angga king ing gabun kakapnu ya king babie mung kalam. Patubuan mu ing sagiwang dikut para karing animal at ding tanaman ning tau magsilbi nang gamitan, ban king gabun manikwa yang kayang pangabiayan. Ginu, itubud me ing kekang Espiritu, at ibayu me lupa ing yatu. O Ginu, ding lelangan mu e la mabilang-bilang. Inayus mu ing sablang bage king ganap mung kabiasnan. Mipnu ya ing labuad karing bage a depat mu. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Ginu, itubud me ing kekang Espiritu, at ibayu me lupa ing yatu. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O alang anggang Dios a lubus mayupaya, makapagmulala ka king pamaglalang mu, king kaayusan ampon sintingan na ning sabla, ing mikabus mung balayan aintindian ne sana ing sakripisyu nang Kristong Paskua mi, king katataulian na ning panaun lalu yang makapagmulala king pangalalang ning yatu kesa king umpisa ning panaun. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu. Pamasang ibat king libru ning Henesis. Kaybat nang mengapalyari niting sabla, sibukan ne ning Dios i Abraham, ngana kaya, "Abraham, Abraham." "Atiu ku keni," nganang mekibat. "Kuanan me ing anak mu," ngana ning Dios, "i Isaac, a kabubugtungan mung anak a pakamalan mu, at munta ka king labuad ning Moriah. Karin idaun mu kaku i Isaac bilang sakripisyung durulukan. Idaun me ketang metung a bunduk a ituru ku keka." Kabangun nang Abraham kanitang kabukasan abak a maranun, mengutud yang dutung para king ain a durulukan. Sidya ne at geyak ing kayang asno, at menulakan yang papunta king lugal a tiru na ning Dios. Tiki na la ring adua karing kayang alipan, ampon i Isaac a anak na. Inyang katlung aldo, sinilangan nang Abraham ing kayang darasnan, at abatyawan ne ing bunduk, e na binang marayu. Kaybat sinabi nang Abraham karing kayang alipan, "Malakwan kayu keti kambe na ning asno, kabang aku ampon ing anak ku, sumulung kami karin, samba kami mu, at saka kami magbalik kekayu." I Abraham kimua ne ing dutung para king ain a durulukan, pepapusan na kang Isaac, at dela na karing sarili nang gamat ing panasus at ing kutsilyu. Kaybat linakad na la ilang adua. Kabang lalakad la, nganang Isaac kang Abraham a tata na, "Tatang." Mekibat ya, "Nanu ita, anak ku?" At i Isaac ngana, "Lawan mu, atin kang panasus ampon dutung. Dapot, nu ya karin ing tupang idaun mu antimong ain a durulukan?" Mekibat ya i Abraham, "Ing Dios ya nang balang munye king tupang idaun antimong ain a durulukan, anak ku." At ilang adua sinulung lang lalakad. Pangaras da king lugal a tiru na ning Dios kaya, i Abraham mitalakad yang metung a altar karin, at sidya na ing dutung babo ning altar. Kaybat, ginapus ne ing anak nang i Isaac, saka ne binili king altar, babo na ning dutung. Telan neng Abraham ing kutsilyu, at inatsat ne ing gamat na ba na neng paten ing anak na. Dapot ing anghel na ning Ginu, minaus ya kaya ibat banua. "Abraham, Abraham," ngana. "Atiu ku keni," nganang mekibat. "E me bubuatan nang gamat ing anak," ngana ning anghel. "Ngeni, akilala ku na king atin kang takut king Ginu. Uling e me pigkain kaku ing anak mu, ing kabubugtungan mung anak." Minatnaya i Abraham, ikit ne ing metung a tupang lalaki a mikulaput a sagu king masukal. Lepitan neng Abraham, at ya ing kinua nang dinaun, antimong ain a durulukan king lugal na ning anak na. I Abraham pemalagyuan neng Yahweh Yireh ing lugal a ita. Inya angga man ngeni kasebian karing tau, king bunduk ing Ginu babie yang lingap. Ing anghel na ning Ginu pasibayu neng inaus ibat banua i Abraham, nganang magsalita, "Susumpa ku king kanakung sarili, ing Ginu ya ing magsalita, uling depatan mu iti. Uling e me pigkait kanaku ing anak mu, ing kabubugtungan mung anak. Balduganan da kang dakal a kalam, at parakalan ku la ring palipi mu. Kasing dakal da ring batuin king banua, at ding binutil ning balas ning pasigan ning dayat malat. Ding palipi mu akantan da la ring pasbul ding siudad ning kasalang da. Ding sablang bansa, mipanuanan la, pauli ning palipi mu, uli ning kapamintuan mu kaku." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ingatan mu ku, Ginu, ika mu ing kaligtasan ku. Ingatan mu ku, Ginu, ika mu ing kaligtasan ku. Ika, O Ginu, ing kanakung pibandian. Ika ing kakung saru. Ika at ika mu kabukud ing babie tetagan king kapalaran ku. Ing Ginu e ya mikakawang king isip ku, uling atyu king siping ku, alang nanu mang makatig-atig kaku. Ingatan mu ku, Ginu, ika mu ing kaligtasan ku. Inya ing pusu ku masaya ya, at ing kaladua ku mitutula ya, pati na ing katawan ku mipapanatag ya. Uling e me peburen ing kaladua ku king labuad da ring mete, ni e mu itulut king ining tapat mung talasuyu, takman yang kasiran king aun. Ingatan mu ku, Ginu, ika mu ing kaligtasan ku. Pakit me kaku ing daklat a painturu king bie, at katmuan mu kung tulang alang likat king arapan mu, at ligayang alang kapupusan king dane mung wanan. Ingatan mu ku, Ginu, ika mu ing kaligtasan ku. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Dios at Ibpa ding sablang sasalpantaya keka, pengaku mu kang Abraham king ya maging ibpa re ring sablang bansa, at ika tutuparan mu ing pangakung ita king kapamilatan ning kamatayan ampon pangasubli nang mie bie i Kristo. Parakalan me nukarin man keti king yatu ing kapulungan a pinili mu, mabiasa kami sanang matba king aus mu, king kapamilatan ning pamananggap ming matula king ayaluk mung bie kekami, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu. Pamamasang ibat king libru ning Exodo. Ing Ginu ngana kang Moises, "Bakit kaklis kayung makanyan kaku? Pasulungan mu na la king lakad da ring Israelita. At ika naman, itas me ing tukud mu, at iyatyat me ing gamat mu king babo ning dayat malat, at sagsagan me ban ding Israelita midalan la king gabun a malangi king libutad ning dayat malat." Aku naman, lalu ku lang pasyasan a pusu ring tau Ehipto, balang tagal karela. King anti kanyan, akua kung mipaligayan king kapamilatan ning Paraon, ampon ning kabilugan nang ehersito, ding karo nang panggera, at ding sundalus na a pakasake kareti. At potang ikua ku neng adaig a sikanan ing Paraon, ampon ding karo nang panggera, at sundalus a pakasake kareti, ding tau Ehipto akilala ra king aku pin ing Ginu. Kaybat ing anghel ning Ginu a makauna karing kawal ning Israel, minalis yang lugal at minta ya king kagulutan da. Ing balamu a sias a biga a makauna karela, minalis yang lugal. Minta ya king kagulutan da at karin ya migdatun. Migpalibutad ya pilatan ding kawal ning Ehipto at ding kawal ning Israel. Dapot meralumdum ya ngeni ing biga. At ing bengi ikua nang milabas, e ra ikua mikanlapitan ding aduang ehersito kabukas. I Moises, inatyat ne kanita ing gamat na babo ning dayat malat. Ing Ginu, sepulan ne ing dayat malat king kapamilatan ning masikan a angin, ibat king aslagan kabukas, at ing dayat malat milyari yang gabun a malangi. Inyang misagsag makanyan ing danum, ding Israelita midalan la babo ning gabun a malangi, libutad ning dayat malat. Kabang ing danum antimo waring pader, king banda rang wanan at king banda rang kaili. Ding tau Ehipto, tinagal la king kagulutan da ring Israelita. Ding sablang kabayu ning Paraon, ding karu nang panggera, at ding sundalus na a pakasake kareti, tinultul la karela libutad ning dayat malat. Inyang munag sumala, ing Ginu bityawan ne ibat king balamu a sias a api at biga ing ehersito ra ding tau Ehipto, at linigalig na la king lawe na. Mikabit-kabit la parulang ding karung panggera at halus e la misulung. Inya sinabi ra kanita ring tau Ehipto, "Tara, matras tana karing Israelita, uling ing Ginu ya ing makipamuk para karela laban karing tau Ehipto." "Iyatyat me ing gamat mu babo ning dayat malat," nganing Ginu kang Moises. Ban ing danum magsakubli karing tau Ehipto at karing karu nang panggera, ampong karing sundalus dang pakasake kareti. I Moises, inatyat ne ing gamat na babo ning dayat malat, at kabang saslag ya ing aldo, ing dayat malat migbalik king sadyang lelaman na. Ding tau Ehipto, kasalukuyan dang tatakas libutad ning dayat malat, inyang ing Ginu bilusuk na la libutad na niti. King pamagsakubli ning danum, limbug la ring karung panggera, at ding sundalus nang pakasake karu ning kabilugan nang ehersito ning Paraon, a tinultul karing Israelita libutad ning dayat malat, metung man karela alang mitagan. Dapot ding Israelita, ikua ra nang mekadalakit king dayat malat babo ning gabun a malangi. Kabang ing danum antimo ring pader, king banda rang wanan at king banda rang kaili. King aldo a ita, ing Ginu liniktas ne karing tau Ehipto ing Israel. At ing Israel, ikit na la ring bangke ra ding tau Ehipto, pakapase la king pasigan ning dayat malat. Siksian ning Israel ing maragul a upayang pepatangal ning Ginu laban karing tau Ehipto. At ing balen, miyatdanan yang takut king Ginu. Binili la ring Ginu at kang Moises a talasuyu na ing kapaniwalan da. Kanita re ginale di Moises at ding Israelita iting dalit bilang parangal king Ginu. Dalitanan ke ing Ginu, uling migtagumpe yang mitmung kaligayan, ing kabayu at ing makasake, inugse na la king kadayat malatan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Dalitanan taya ing Ginu, tagumpe na e mu nanu. Dalitanan taya ing Ginu, tagumpe na e mu nanu. Dalitanan ke ing Ginu, uling migtagumpe yang mitmung kaligayan, ing kabayu at ing makasake, inugse na la king kadayat malatan. Ing Ginu ya ing sikanan ku at dalit ku, ya ing meging kaligtasan ku, ya ing kanakung Dios, pupurian kami, ya ing Dios nang ibpa ku. Dalitanan taya ing Ginu, tagumpe na e mu nanu. Ing Ginu, metung yang matapang a gerero. Ginu ing kayang lagyu. Ding karung panggera at ehersito ning Paraon, king kadayat malatan inugse na la. Ding pili karing opisyal da ring sundalus na mengalumud la king dayat malat da ring timbu. Dalitanan taya ing Ginu, tagumpe na e mu nanu. Mitakpan la king pamagsakubli ning danum, limbug lang antimong batu angga king lalam. Ing gamat mung wanan, O Ginu, mayupaya ya at makamal. Ing gamat mung wanan, O Ginu, sinintang na la ring kasalang. Dalitanan taya ing Ginu, tagumpe na e mu nanu. At dela meng linub at tenam ing balen mu king bunduk a bandi mu, at gewa meng pagkarinan ing santuario. O Ginu, atelakad mu karing sarili mung gamat, ing Ginu ya ing mag-ari manggaman king alang angga. Dalitanan taya ing Ginu, tagumpe na e mu nanu. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Dios, Ibpa mi, anggaman king aldo iti, atatangalan mi la ring makapagmulala mung mala a depatan mu kanita pang minunang panaun. Kanitang misan, linigtas me ing metung a bansa king pangayalipan, at ngeni yampang mu ing kaligtasan a ita karing sablang tau, king kapamilatan ning binyag. Mananu na sanang ding sablang tau keti king yatu, kamtan da la naman ding makapasubaling kalam a pengaku mu karing palipi nang Abraham, a banal a kapulungan ning Dios. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Gloria in excelsis Deo. Pupurian da ka, parangalan da ka, sasamban da ka, paligayan da ka, pasalamatan da ka, pauli ning maula mung ligaya. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Ginung Dios, Ari ning banua, mayupayang Dios Ibpa, Ginu ming Jesucristo, bugtung Anak, Ginung Dios, Kordero ning Dios, Anak ning Ibpa. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Ika milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami. Ika milalako king kasalanan ning yatu, tanggapan mu ing panalangin mi. Ikang makalukluk wanan ning Ibpa. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Uling ika ing bukud banal, ika ing bukud Ginu, ika ing bukud kakatas-katasan, Jesucristo, kaagum ning Banal Espiritu, king ligaya ning Dios Ibpa. Amen. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, pepasalan me iting kabengian king linang nang Kristong sinubling mebie. Papanatilian mu ing espiritu ning pangapenganak karing bayung galamen ning pamilya mu. Gawan mu lang tapat mung talasuyu, lubus mibayu kaladua ampong katawan. Iti ngan adwan mi